Kuase, bapak-bapak, para asatiz, tokoh agama, tokoh masyarakat, para sepuh, para pengisir siq tiang hormati, lengkapnya bapak-bapak para hadirin, ibu-ibu, para hadirat, jamaah majelis ilmu, majelis zikir An-Nur yang insya Allah mudah-mudahan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, alhamdulillah, senenten man tiang pelungguh inggih kelanjutan kemulaian muzakarah leq malem mangkin niki, karena sekali sampun baru disampaikan oleh Kakanda Ustaz Muhammad Sadiq. Insya Allah niki tebareng-bareng pada muzakarah, nggih. Tebareng-bareng pada muzakarah. Arti muzakarah niki, lamun basen tiang pelungguh, saling ingat mengingatkan. Saran saling ingat dait ingetan niki, mohon maaf, ndeq naraq guru, ndeq naraq murid, lamun ndeq masalah saling ingat dait mengingatkan. Selapuq tie pade, selapuq tie pade babah jari panjak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, laguq insya Allah, basen beliau baru niki aran sering saq kene niki, insya Allah tiang sanggupan untuk hadir ke bareng-bareng muzakarah. Nah, karena lamun magrib tiang pengajian kene Rungkang, baru naik selesai derike sampai sholat isya, langsung jok ke deriki. Nah, laguq araq endah pengajian tiang sekali sebulan leq Rarangan. Nah, lamun sekali sebulan, ya, memang langsung siq beliau isi leq deriki, leq kelanjutan. Araq niki pengajian leq lain sekali sebulan leq Rarangan setiap malam Selasa setelah sholat Isya. Nggih, leq derike. Nah, oleh karena nike, sesuai dengan aran pemedaq majelis pelungguh sami, bahkan leq grup WA Majelis An-Nur niki tiang tame masih leq derike. Nah, selalu tetamaq siq beliau niki. Nah, jadi selapuqan, maupun saq tame grup atau ndeq tame grup leq WA niki, selapuq niki bekeluarge. Jadi niki besemetoh. Nah, jadi sesuai dengan aran majelis dan tiang pelungguh niki An-Nur. Nah, napi kenen An-Nur? Nah, lamun di dalam bahasa Arab, niki ya araq huruf alif lam, ini awal niki. Nah, ie pun tulisan spasi niki an, terus tanda anu niki baru nur. Nah, artin petunjuk, cahaya petunjuk saq mule jati. Nah, niki makne wah makrifat, paran dalam ilmu nahwu, isim kalimat, isim makrifat. Arti isim makrifat niki wah tentu. Saipun juaq ide tiang pelungguh saq hadir di majelis zikir, majelis ilmu An-Nur niki, insya Allah tiang pelungguh tulih kesaran petunjuk lan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga barang manik Deside Allah Ta'ala di dalam hadis qudsi, "Ya ibadi kullukum dhalun illa man hadaitu fastahduni ahdikum." Niki manik Deside Allah Ta'ala dalam hadis qudsi, "Ya ibadi, wahai hamba-hambaku," selapuq tiang pelungguh niki bini laki, toaq odaq, terune bajang niki selapuq. Niki tekene siq Deside Allah Ta'ala dalam hadis qudsi, "Kullukum dhalun." Selapuq dalam keadaan sesat, dalam keadaan rugi. Nggih. Nah, laguq kerugian niki araq pengecualian. Sai saq ndeq rugi, illa manihtadait, kecuali panjak atau kecuali tiang pelungguh saq pulih, saq mauq saran petunjuk lan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mawinan nike Allah Ta'ala lanjutan manik dalam hadis qudsi, "Fastahduni ahdikum." Aneh pade sering-sering idin petunjuk ojok Aku, manik Allah Ta'ala. Ahdikum, pasti kiaq beng petunjuk. Coba silaq, di dalam ibadah solat, tiang pelungguh saq lime waktu sejelo semalem, saq jumlah rakaat 17 rakaat. Ie jari saq lime waktu niki. Mulai solat Zohor empat rakaat. Solat asar empat rakaat, wah jari baluq. Kemudian solat fardu magrib telu rakaat, wah jari 11. Kemudian solat fardu isya empat rakaat, wah 15. Lemaq kelemaq solat fardu subuh, wah due rakaat, yakni 17. Nah, eleq 17 rakaat dalem sembahyang selime waktu sejelo semalem niki, tiang pelungguh selalu tebace saq aran surat Al-Fatihah. Nah, selalu tebace saq aran surat Fatihah. Sengaq ie kembeq tebace surat Al-Fatihah? Karena surat Al-Fatihah niki bagian daripada rukun 13. Rukun sembahyang saq 13. La yasihhus sholata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab, basen Nabi. Ndeqn sah sembahyang bagi dengan, bagi tiang pelungguh saq nenten tebace surat Al-Fatihah. Niki siq saking mulie, siq saking agung saq aran surat Al-Fatihah. Baruq alhamdulillah, pelungguh sami setiap awal pengajian, setiap awal majelis tiang pelungguh niki selalu temulaian dengan tawasul. Artin tawasul niki tebesedekah. Lamun care tiang pelungguh, care jamaq-jamaq tengater. Teater ruang keluarge, inaq amaq, papuq balok saq sampun ninggal dunie, maupun saq masih idup. Yaq tedoe. Nah, bele dalem surat Al-Fatihah, eleq derike Deside Allah Taala bemanik, yakni ayat saq keenem. Napi unin ayat saq keenem? Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, tunjukilah kami, yakni ke jalan yang lurus, yaitu siratal mustaqim. Mustaqim niki jalan yang lurus, yakni agame Islam. Ye, kene niki. Nah, mustaqim niki araq enem huruf. Pertame huruf mim, kedue huruf sin, ketelu huruf ta, keempat huruf qaf, kelime huruf ya, malik keenem huruf mim. Nah, jadi huruf mim eleq dalem kalimat mustaqim, lamun yaq bait eleq bilangan huruf hijaiyah, yakni huruf hijaiyah yang ke-24. Niki huruf mim. Nah, huruf mim eleq dalem huruf hijaiyah, yakni huruf hijaiyah saq ke-24. Nah, lamun kaitan dengan ayat Al-Quran, surah Al-Quran, bahwa surah Al-Quran yang ke-24, yakni ye teparan surat An-Nur aran. Nah, niki. Jadi tiang pelungguh, alhamdulillah, ye solah aran majelis niki. Nggih. Niki patut tiang pelungguh bersyukur ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mustaqim, teawali siq huruf mim, teakhiri siq huruf mim. Jari mim niki yakni surah yang ke-24 dalam Al-Quran, yakni surah An-Nur. Nah, malik teakhiri siq huruf mim. Jadi tiang pelungguh selalu diberikan petunjuk oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam doa beliau, anjuran tiang pelungguh ndaq telupaq tunas saq empat macem, manik base Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saq pertame, lamun dalem doa, Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Lamun bedoa mesaq niki, nggih. Allahumma inni as'alukal huda. Nah, laguq lamun bedoa lueq kance tebaraq niki dalem majelis, misal pimpin doa, teginggal, teganti domir unin teparan. Allahumma inna nas'alukal huda. Iya jari, nggih. Lamun baruq mesaq, Allahumma inni as'alukal huda. Nah, laguq lamun lueq kance, sekeq mimpin doa, pelungguh sami kene amin, seolah-olah selapuq bedoa. Ye makne, ye berkadu domir nahnu. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Niki saq empat perkare saq selalu tiang pelungguh teanjuran tunas jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq pertame, Allahumma inna nas'alukal huda. Ya Allah, kaji tunas jok kaji niki al-huda, yakni petunjuk. Iya makna. Ya Allah, kaji tunas jok de kaji, yakni al-huda, petunjuk. Petunjuk ojok jalan saq bener. Petunjuk jok jalan saq mulia. Sabar atur tiang sabaru, eleq dalem ihdinas siratal mustaqim, eleq deriki huruf mim, surah yang ke-24, yakni surah An-Nur. Saq aran An-Nur niki lamun base jamaq-jamaq cahaye atau senter. Coba lamun senter kan bela taoq toloq. Yakni julu taoq toloq senter, baruq taoq lain. Misal mangkin pelungguh sami lumbar jok bangket yaq tame aiq, segerah ken budi anak nyenter. Harus julu anak nyenter. Niki jalan petunjuk yang pelungguh. Harus tetunas al-huda, yakni petunjuk jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian saq kedue, wat-tuqa. Tetunas tiang pelungguh tadi saq selalu dalem ketakwaan jok Deside Allah Ta'ala. Napi kenen ketakwaan? Saq aran takwa niki secare garis besar makne imtisalu awamirillah wajtinabu nawahihi. Tejunjung selapuqan perintah Allah, baik perintah wajib maupun perintah sunnah. Ngaji perintah wajib, saq aran ngaji niki. Napi pile tengaji tiang pelungguh mauq pahale. Laguq napi pile ndeq ngaji mauq tedose. Nah, niki siq kewajiban saq aran ngaji. Kewajiban saq aran tuntut ilmu. Sering disampaikan, nggih, oleh Kakanda Ustaz Muhammad Sadiq, saq aran tengaji, "Thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin." Wajib leq setiap umat Islam, bini laki, nine mame, toaq todaq, beleq kodeq, di selapuq kewajiban siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq aran tengaji. Sengaq napi pile tendeq ngaji, aneh tiang pelungguh, mohon maaf, yakni jari dengan saq jahil. Napi kenen jahil? Dengan saq bodoh niki. Coba lamun base jamaq-jamaq niki, nggih, lamun base tiang pelungguh, kalimat jahil niki ya kalimat saq kurang patut niki, nggih. Sebaru mohon maaf pada kata tu, kan saq jahil lalo, sebenarnya bahasa Arab kan niki. Nah, artine bodoh kenen jahil. Yakni ndeq nenaoq. Nah, mangkin adeq saq telang sifat ndeq nenaoq, tejari nenaoq, ie lamun hadir leq majelis ilmu, majelis pengajian sabaran mangkin. Nah, niki ie saq kedue, Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakni tunas perintah tiang pelungguh suruq tunas ketakwaan leq Allah Ta'ala. Kemudian saq ketelu, wal afaf, yakni al-afaf. Napi kenen al-afaf? Pemeliharaan. Adeq saq selalu tepelihara siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selalu tejagaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tejagaq langan pegawean-pegawean saq kurang patut. Tejagaq langan pegawean-pegawean saq kurang, anak kulit teparan yang bernilai, yang tidak bernilai ibadah ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian saq keempat, Deside Rasulullah selalu anjuran tiang pelungguh suruq tunas al-ghina. Napi kenen al-ghina? Kekayaan. Suruq tunas rezeki masih. Apa silaq berbitat ya idup lamun ndeq araq rezeki. Kemudian ini tiang pelungguh, mohon maaf, pada tiang mejan doang, masya Allah, ndeq tekawe lumbar dateng deriki. Nggih, ndeq tetao ya lampaq. Macam ndeq araq rezeki, siq beli minyak motor, ndeq tetao bayar starter motor. Bergerak ya oros. Nah, barang nike, nah, ie lamun tiang pelungguh tesyukur, alhamdulillah, jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, majelis teniki, yakni majelis An-Nur, selalu nani saq teican petunjuk hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, alhamdulillah, insyaallah, nggih, tiang pelungguh para jamaah teperiuk penunas jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan adeq saq selalu teican sehat walafiat, panjang umur, murah rezeki, saq luas rerte halal, tetep iman dalem agame Islam, dait mati dalem keadaan husnul khotimah. Dait tiang pelungguh mudah-mudahan adeq saq selalu istiqomah, istiqomah di dalem ketaatan jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah, napi pile istiqomah, tetep hadir di majelis ilmu, tetep terutin maraq niki, hadir, insyaallah, maraq base Nabi, bahkan dalam sebagian riwayat base ulama, base niki al-istiqamatu khairun min alfi karamah. Base istiqomah niki lebih baik daripada 1000 kekeramatan. Niki istiqomah lebih baik daripada 1000 kekeramatan. Nah, sekeq kalimat keistiqomahan niki yang lebih dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, bahasa Rasulullah di dalam sebuah hadis, "Ahabbul a'mal ilallah adwamuha wa in qalla." Sepaling tetemenan selapuqan amalan side-side Allah Ta'ala, yakni adwamuha wa in qalla. Saq tetetepan, saq teistiqomahan, sekalipun amalan niki sekediq. Baq silaq, makin ngaji, selesai ngaji niki buat wirid, tezikir, baraq niki kan, araq sekediq kalimat zikir, la ilaha illallah. Gawat ya, tahan nembung. Niki la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, jadi sekediq kalimat zikir lebih mencakup lain. Apa makin ada kalimat la ilaha illallah 12 huruf. Muhammadur Rasulullah 12 masih huruf. Nah, niki dua kalimat niki, sobat 12, rumput 12 kan 24. Sejelo sekelem kan 24 jam. Jadi dunia alam selapuq atau isi niki kumpul. Ini dua kalimat niki, yakni kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, sering lah kesampaian isi apa? Kalian ini nambah-nambah yang pelungguh, lumba tojok bangket atau tunggang temontor, runi tejulung, bisa margi tini silaturahmi semeton jarit. Hadis tetap mau bernilai zikir, tanda sida Allah Ta'ala, ya bersuruh amalan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Araq si lanjutan niki, laeq beliau teijazah isi guru, yakni al-maghfur lahu almarhum Tuan Guru Haji Ibrahim. Ha, ya ijazah abah. Ane Abu Abah, ya ijazah pelungguh sami selapuq sering sampai ada bulan haul niki. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Nah, niki ya kita baca. Nah, arti makin jalan artian, juru ahli sateman amalan. La ilaha illallah menara neneq saidupan yang pelungguh kecuali Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muhammadur Rasulullah, yakni Nabi Muhammad, utusan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fi kulli lamhatin, setiap kali nyengkejep, niki, setiap kali kedipan dua penentang tiang pelungguh. Wa nafasin, di setiap kali berembuk. Coba silaq, setiap kali nyengkejep, setiap kali berembuk, sugul tame napas tiang pelungguh niki. Ada lamun para ulama ahli tasawuf, ya gemen, ya. Ya gemen mereka. Nggih, pire kali berembuk, lalu mereka. Pire kali tekejep, lalu mereka. Namun tiang pelungguh, ya pire aja sepi, ya, mereka. Gitu aja. Kami tak hitung pire kali nyengkejep. Niki pire kali teberembuk. Jadi ulama tasawuf, ya pire kali berembuk, 24.000 teberembuk. Dalam sejelo semalam. Dalam sejam niki 1000 kali berembuk. Nah, iya makna fi kulli lamhatin wa nafasin, setiap kali nyengkejep, setiap kali berembuk. Wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Sebilang-bilang selapuqan seluas ilmu Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki. Jari makna Nabi bila tiang pelungguh amalan kalimat sabaru niki sekalipun yaq lupaq lale. Saran jari manusia niki, mohon maaf, ini telade lupaq, tetep temoq pahala zikir. Sekali nyengkejep bernilai zikir. Sekali berembuk sugul tame bernilai zikir. Laguq teamalan kalimat sabaru. Nah, makin tebel kriuk pada amalan pada telu kali, bejulu silaq. Nggih. Nah, sehingga para basen, kakanda Rasul-Rasul terbaru, iya, kalian ilmu saq berkah. Jadi Nabi saq sekediq ilmu laguq ini tambah amalan. Nah, niki memang iya keberkahan. Niki makna berkah ziyadatul khair al ilahi, berubuh-rubuh keberkahan saq dateng Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makin tebel kriuk baca niki nggih jamaah laki bini. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah.